Mae mentrau cymdeithasol llwyddiannus yn rymoedd anhygoel ar lles. Maen nhw'n profi y gall busnesau flaenoriaethu lles dros elw a mynd i'r afael a heriau mwyaf cymdeithas. A does dim mwy o her yn ein hwynebu ni ar hyn o bryd na newid hinsawdd. Ar draws y wlad mae mentrau cymdeithasol eisoes yn gweithredu. Mae Make.surf yn adeiladu byrddau syrffio pren. Nid yn unig maen nhw'n defnyddio deunyddiau cynaladwy, ond maen nhw hefyd wedi gosod paneli solar i bweru'r offer yn ei gweithdy. Mae Petalica Flower Farm yn tyfu ac yn gwerthu blodau tymhorol lleol naturiol. Nid ydynt yn defnyddio plaladdwyr, golau artiffisial na pheriannau trwm. Mae Down to Earth yn gweithio gyda grwpiau difreintiedig a bregus trwy adeiladu canaliadwy a defnydd tir canaliadwy. Maent wedi buddsoddi mewn fflyd o gerbydau trydan i gludo eu cyfranogwyr ac wedi gosod y pwynt gwefru ceir trydan cyflym cyntaf yng Ngorllewin Abertawe a Gwyr. Mae'r mentrau cymdeithasol hyn yn lleihau ein dibyniaeth ar danwydd ffosil, sy'n hanfodol mwyn osgoi'r canlyniad gweithaf. Ond, oherwydd y cynnydd mewn tymheredd byd-eang, mae rhai effeithiau newid yr hinsawdd eisoes i'w gweld. Bydd y llifogydd mawr a'r gwres eithafol rydyn ni wedi gweld yn ystod y blynyddoedd diwethaf yn cynyddu, gan daro aelodau bregus ein cymunedau galetaf a pheryglu dyfodol busnesau a bywiolaethau. Gall fod yn demtasiwn gweld yr argyfwng hinsawdd fel problem rhywun arall, ond y gwir yw does yr un ohonyn ni'n gallu anwybyddu'r peth. Bydd yn cael effaith ar bawb. Ond dydy hynny ddim yn golygu bod rhaid i chi wynebu'r argyfwng hwn ar eich pen eich hun. Mae cwmpas wedi bod yn helpu mentrau cymdeithasol i baratoi ar gyfer y dyfodol ers dros 20 mlynedd. Mae ein ymgynghorwyr busnes profiadol wedi helpu cannoedd o fentrau cymdeithasol i oresgyn eu heriau a thyfu. Gallwn eich helpu chi i greu llwybr hinsawdd sy'n gweithio i chi a'ch busnes. Byddwn yn simuleidio'r jargon, yn eich helpu i greu cynllun lleihau carbon ac yn egluro'r ddeddfwriaeth hinsawdd ddiweddaraf a allai effeithio ar eich busnes. Mae sefydliadau mawr eisoes yn newid y ffordd maen nhw'n gweithredu, ond rydyn ni'n credu gall mentrau cymdeithasol arwain y ffordd, a does dim rhaid i weithredu ar newid hinsawdd fod yn faich ychwanegol. Gallai fod yn gyfle i chi leihau eich costiau, datblygu cynnyrch newydd a meithrin perthnasoedd newydd. Cysylltwch â cwmpas i ddarganfod sut gall'ch menter cymdeithasol chi ateb yr alwad am weithredu ar yr hinsawdd.